Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte günlük hayatta kullandığımız doğal malzemelerle asit ve bazların ayıraçlarını yapmaya çalışacağız. Biliyorsunuz ki okullarda, laboratuvarda genellikle turnusol kağıdı ve fenolftalein kullanıyoruz. Bu tarz malzemeler bazen elimizde olmayabilir, temin etmek zor olabilir. Dolayısıyla günlük hayatta hemen hemen hepimizin dolabında ya da yoldan geçerken çarşıdan, manavdan alabileceğimiz malzemelerle asit ve bazların ayıraçlarını yapabiliyoruz arkadaşlar. Bugün onu deneyeceğiz. Nasıl yapacağız? Malzemelerimiz neler? Hemen onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar kırmızı lahana, kuşburnu ve kırmızı soğanımızın kabuğunu bunları sıcak suyun içerisinde ezeceğiz ve renk vermesini sağlayacağız. Çileğimizin ise sadece ezerek içerisinden pembe bir renk çıkmasını sağlayacağız. Bir de gül yaprağımız var. Gül yaprağımızı da etil alkolün içerisinde ezerek, döverek kırmızımsı bir renk vermesini sağlayacağız. Bir de tavşan kanı renginde çayımız var. Ona herhangi bir şey yapmayacağız. Zaten şu anda hazır. Deneyimizin başında söylediğimiz gibi malzemelerimizi kaynattık, bahsettiğimiz şekilde yaptık, bir sularını çıkarttık, tüplere yerleştirdik. Tüplerimizin üzerine neyin suyu olduğunu da tek tek yazdık. Her sudan ikişer tüp hazırladık. Bir tanesinin üzerine baz, diğerinin üzerine ise asit yazdık. Ve böylelikle aynı maddeye asit ve baz damlattığında ikisinin arasında bir renk ayrımı olacak mı? Bu şekilde bir ayıraç vazifesi görecek mi? Ona bakacağız.